Tuni Lungdamna Lai Siangtho Mate khan lian 10, a tang 16 pan 23na sungah eite in i sim hi. Tuni i sim Lai Siangtho eite in i lungngaih tak ciangin Topa Jesu nungzui eite in, Pasian tate in, Khristian thu umte in Pasian kiang panin, Topa kiang panin bang lametna nei i hi hiam? Bang lamen ding i hi hiam? Ama ta i hihna, ama i thuman thutak, ama i lungdamna thute teci panna ah eite i ngah ding i lametna in bang hi ding hiam cih tuni Lai Siangtho in eite hong gen hi. Tuni Topa Jesu in lungdamna thu a tangko ding a nungzuite kiangah a gen thu in nopna hi lo hi. Neih le lamte hi lo hi. Min le vangte hi lo hi. Tuni Topa gen in lungdamna thu tangkona hangin, teci i panna hangin i lamet ding thu in kumpite mai-ah thusitna thuak dingin kipuaknate ahi hi. Sih theih nadingin khat le khat kilehhek in kilangpannate ahi hi. Mite muhdahnate ahi hi. Bawlsiatnate ahi hi. Tua in tuni Topa in eite hong gen thu, ama i lungdamna thu hangin i ngah ding i lametna in tua ahi hi. A tawpna ah Topa in a tawp dongin a kipte in hotkhiatna ngah ding hi, cih kammal tawh tuni eite khat ciat tha hong pia hi. Tua manin tuni Topa Jesu in nungzuipite lungdamna thu tangko dingin a sawlna ah, en un, nya hon lakah tuu a kikhah bangin keimah in note kong sawlkhia hi, ci-in gen hi. Hih thu i ngaihsut tak ciangin Topa in eite tuu banga ahi, eite nya banga ahi, migilote, missionate ahi zongin, mi bawlsia theite lakah eite Topa in hong sawl ci-in lamdang sakhuai mahmah hi. Eite hong it loh man ahi hiam? Eite siat ding, eite gentheih haksat thuak ding Topa in eite hong awlmawh lo ahi hiam cih thu kingaihsun kha thei hi. Ahi zongin tuni in eite in i lungngaih dingin bang ahi hiam? Tuu, tuu i pianzia eite in i et tak ciangin, tuu in amah in tuucing nei lo in a om thei lo ahi hi. Tuucing a kisam, tuucing tungah a kinga tawntung in tuute ahi hi. Tua manin tuucing i awging pen hih tuute in tawntung in a ngai gige uh hi, cih eite in i thei hi. Tua mah bangin tuute i kimanna bang om hiam cih leh, tuute pen a kimanna pen a nawi zu zong kidawn thei, a sa zong kine thei in, ama i gunte, tuu gunte ahi zongin, tuu multe ahi zongin, mihingte phattuam nadingin kizang thei hi. Tua bek tham lo in tua tuu pen Pasian tungah biakpiakna piak ding ciangin zong tuute, tuunote kizang hi, cih eite in i mu hi. Tua manin tuu i pianziate eite in i et tak ciangin, mite phattuam nading bek tham loin amaute i nuntakna mahmah ah amaute a tawntung in a lungnemte, a thumangte, huhna ahi zongin, kemcinna ahi zongin, a kisam tawntungte, amau le amau a kidal zo lote, tuute ahi hi, cih eite in i mu hi. Tua khit tak ciangin nyate i et tak ciangin, nyate leuleu tak ciangin amaute pen a cing kisam lo in amau le amau a kivak zote, amaute i neih ahi a hate tawh, a cinte tawh, amaute i nek ding sate ahi zongin, amaute i zawh that tangthu tawh a zawh uh ganhingte ahi zongin, amaute in man in, pet in ne uh hi. Amaute in awgingte ahi zongin, khuazaknate ahi zongin, khuamuh theihnate ahi zongin pilvang takin a nei thahatte ahi hi, ci eite in ah i mu hi. Tua manin ah tuni in ah tua bang ngiahon lakah tuute Topa in ah hong sawlkhiat tak ciangin ah tuute in ah bangzah ta in ah tuute adingin ah lauhuai ahi hiam? Tuni in ah Topa in ah eite khat ciat khat ciat tuu banga ahi, a thumang, a lungnem, amah le amah a kidal zo lo eite, huhna hehpihna a kisam tawntung eite, a cingkem ni a kisam tawntung eite, ngiahon lakah eite hong sawl hi. Tua ngiahonte a kikhelsak ding, tua ngiahonte lakah lungdamna thu a tangko ding tuni in ah eite hong sawl hi. Lauhuai mahmah hi. Ahi zongin tuni in ah Topa in ah eite ngiahon lakah hong sawl Topa, tuute a hong sawl Topa, eite hong sawl Topa ahi hi ci eite in ah i phawk tawntung ding ahi hi. Late Lai Siangtho sungah Topa in ah ka tuucingpa ahi hi, keimah in bangmah ka kisam kei ding hi, ci in ah Salan La sungah eite in ah i sim mah bangin Topa in ah eite hong cing hong kem Topa ahi hi. Eite ngiahon lakah hong sawl hangin tua ngiahonte i hong zawhthawh ding ahi zongin, hong simmawh ding ahi zongin, hong zawhgawp ding pen Topa in ah hong deih lo ding hi. Topa in ah eite hong cing hong kem tawntung ahi hi, cihte tuni in ah eite in ah i phawk ding ahi hi. Ahi zongin ah haksatna, gentheihna, thusitna, bawlsiatna, kilehhekna ahi zongin tuni in ah eite khat ciat khat ciat in ah i thuak veve ding hi. Ahi zongin tuni in ah Topa in ah a tawp dongin a kipte in ah hotkhiatna a ngah ding hi cih kammal tawh tuni eite khat ciat khat ciat tha hong pia hi. Tua manin tuni in ah, tuni Lai Siangthote i lungngaih kawmin i nuntaknate sungah i kim i pam ah lungdamna thute ci i pangna ah thuman thutakna tawh i nuntaknate ah eite kim le pam ah omte in ah ngiate bangin ah ahi phial zongin tua ngiate i lungsim a kikhelsak ding Topa ahi hi. Tua ngiate tungah i lungdamna thu i tangkonate ah a lawhcingsak ding pen i Topa ahi hi. Eite hong huh, hong panpih, tha hong pia tawntung, eite lam hong lak tawntung Topa awgingte ngai-in i nisim nuntaknate, Topa i kammalte tawh, Topa i awgingte tawh eite in ah a kalsuante i kimciat theih nadingin a kisam hehpihna thuphate tuni Topa tungah ngen kawmin ah ki-ap ciat ni.